Good morning. Et es goot, Menschen buten to seenen. Poa woamre Doag haft ons aul een bät de Hut dan jemoakt, daut ons aul met kolda väakomen, oba mie es daut. Ekj wia froh, un Menschen kjeemen hia met krakjmäwje Hemden aun, un ekj docht, oh, maybe Gott moakt mie reed fa Bolivia. Daut es uk goot, nich? Ea ekj en de Bootschoft nengonen doo, well ekj ieescht froagen, aus wie wudden vondoag zemorjes kjennen bäden fa eene Fru, äa Nomen es Margaret Dyke. Ekj jleew, soo wiet aus ekj vestonen doo, haben de Doktasch oppjejäft aun äa. Dee luren veleicht eene Minut, daut dee kaun stoawen. Un et es noch mau eene junge Fru. Ekj weet nich krakjt de Omstend, daut see sikj, na, jo, eens wan jie wieda wellen froagen, dan kjenn jie sikj un Maria Ens froagen, un dee kjennen junt dan sajen, krakjt, wäa daut es, wua see wonen, wan jie wellen lota Besieekj foaren ooda irjentwaut. But, well, wie onse Hoaten näajen toom Jebäd, un wiels wie bäden doonen, wull ekj froagen, daut jie wudden uk fa mie bäden, daut Gott wudd mie de kloare Frieheit jäwen en miene Jedanken, daut ekj wudd kjennen de Bootschoft brinjen un daut wie wudden dee kjennen aunnämen. Aus Gott sien Wuat, well bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene groote Leew, Jnod. Wie danken die fa disen Dach, daut wie derwen hia toopkomen. Nich bloos daut wie derwen froagen om onse Bedürfnis, waut wie ons fälen, daut es daut gaunz leichste. Oba uk daut wie fa aundre enstonen kjennen un dien Wuat sajcht, daut wan een Poat vom Kjarpa lieden deit, dan lied wie aula. Un Herr, wie danken die, daut du ons diene Leew hast jeschenkt en onse Hoaten, daut wie derch diene Leew aundre leewen kjennen, un daut ons uk wee deit, waut dee Fru derchgonen deit. Un wie bäden, daut du wurscht besonda diene Haunt opp äa oppläajen, wan du äa heelen west. Du kaust daut sea goot doonen. Wie froagen, daut du daut wurscht, daut dien Nomen wudd veharlicht woaren un daut dee wudden Menschen, waut noch nich jleewen, daut wudden toom Gloowen komen kjennen derch daut Wunda, waut du deist. Un dan bäd wie uk vondoag zemorjes fa de Famieljes, waut doa dan met daut dealen doonen, un daut du an wurscht väl Weisheit un Krauft un Freidichkjeit jäwen un daut see wudden die kjanen lieren, waut die noch nich kjanen. Daut es daut gaunz Wichtichste opp dise Welt, daut wie wudden die kjanen lieren. Un Herr, wie bäden, daut du wurscht daut soo lenkjen, daut väle kjennen no die komen. Un ekj bäd uk nu vondoag zemorjes, wurscht du mie fellen met dienen Heiljen Jeist un wurscht du mie eene kloare Jedanken jäwen un de Frieheit, dien Wuat uttospräakjen, soo aus du daut wurscht doonen, wan du hia wurscht selfst to ons räden vondoag. Un ekj bäd, daut daut wudd soo sennen, daut du selfst wurscht to ons räden vondoag zemorjes. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Ekj weet nich, nä, aus daut wudd een Thema sennen von de Bootschoft, oba ekj docht aun een Dinkj, un daut wia aun Safe Box. Es hia irjentwäa, waut eene Safe Box haft, eene Box, waut doa jäajen Fia steit, un aul de Henj, waut doa soone haben. Ekj hab foaken jedocht, daut een kjeepen, oba dee sent noch emma nich en Sale, waut doa groot jenuach es fa mie daut to kjeepen, ne? Ooda daut es noch nich wichtich jenuach jewast en mien Hoat, daut to kjeepen. Oba eene Safe Box, wua wie gaunz secha nich onse Garbage beschluten. Doa wua wie gaunz secha daut beschluten, waut daut drinjendst wichtichste es. Väle Mol woaren Documents, een Will, ooda Jeburtsschien, besondre Papieren, Citizenships, soone Dinja aus daut, waut doa gaunz wichtichste es, wudd doa bennen beschloten woaren. Un soo, dan es miene Froag, wua es de Safe Box en ons? Diene Bewoa diene Feelungen, ooda control diene Feelungen veleicht. Daut es daut Thema, control diene Jefeelungen. Un soo, en Spricha 4, Varsch 23 sajcht: Moak secha, daut du em Hoat weis best, daut es wuaderch dien Läwen kjemt. Ekj jleich dit gaunz, soo aus daut en Spaunisch sajcht: Äwa aules bewoa dien Hoat, ut daut rant daut Läwen. Soo sajcht daut en de spaunische Sproak. Un mie es daut enorm wichtich, daut daut sajcht, daut Läwen rant ut daut Hoat. Dan es et nich onbedinjt nich wichtich, daut gaunz Wichtichste, waut wie ut onse Hoaten rutkomen deit, daut sajcht, äwa de Äwafellunk vom Hoat kjemt, rät daut Mul von. Waut emma daut Hoat voll von es, jeit daut Mul von äwa, sajen see. Soo, dan wudd et daut gaunz Wichtichste sennen, daut wie nich wudden doa waut nenloten em Hoat, waut doa noch kunn rutkomen. Wan daut doa Spennen es, dan woat daut woll motten rutkomen. Un wie haben väl von jerät, daut es, wan een Mensch ieescht stoawen deit, ooda wan de Mensch ieescht soo krank es, daut hee siene Jedanken nich mea kaun kontrollen, ooda nich denkjen kaun rechtich, dan vefieet eena sikj eensjemol, waut eena ut däm sien Mul hieet rutkomen. Ekj weet von een, von waut, Mana? En een Maun, daut wia, soo wiet aus ekj dän kjanen deed, haud hee rein emma Gott jedeent. Sien gaunzet Läwen. Un dan opp eemol, aus daut ieescht Enj von sien Läwen kjemt, dan kjricht hee Alzheimer's disease, daut, jie weeten daut, dan kaun hee nich mea, de Mensch nich mea kjanen, uk nich mea opp iernst denkjen, waut nu es. Väle Menschen denkjen, waut jewast es, waut verut jewast es, oba dee kjennen fa dee Tiet nich denkjen. Un dee Maun, aus wie dän eenen Sauz vesieekjen deeden, säd hee waut Dinja, waut mie opp iernst sea oppfaulen wia un docht soo, woo jeit et? Un soo, hia soo ver junt kaun ekj noch krakjt denkjen, un ekj wudd oppaussen, daut ekj nich wudd veleicht Dinja sajen. Oba waut woa ekj doonen, wan ekj opp eemol nich wudd mea denkjen kjennen? Waut wudd mien Mul dan sajen? Un daut wudd dan krakjt sajen, waut doa bennen es. Wan du daut nich mea kontrollen kaust, wua du daut rutloten deist, dan woat et doa rutkomen. Ekj weet noch von eenen aundren Maun, daut ekj haud väl met däm jenobat un daut Evangelium proowt am to brinjen. Un hee haud mie meamols eemol rutjejoacht, mie sea doll un met schlajchte Wieed jesajcht. Un aus hee ieescht bie däm Stoabad wia, dee wia aul dän latsten Dach, waut hee noch läwen deed, em Hospital, haud hee de Nurse jefroacht, aus see sikj nich wudd wellen dolajen unja siene Spreed met am toop. Dän latsten Dach, aus hee läwen deed. Wuarom säd hee soont? Wäajen de schlajchte Jedanken nenkomen wullen? No, wiels dee doa bennen wieren. Doawäajen säd hee soont. Un daut es eenem oppfaulent, doawäajen sajcht de Schreft, hee, läfst du, hee, bekjia die, fell dien Hoat vondoag met Dinja, waut du west haben, waut doa rutkomen saul, wan du kjeene Kontroll mea hast äwa waut doa rutkomen deit. Un soo ekj wudd, daut es eene Aunspornunk, waut wie derwen acht nämen von dise Morjes. En Spricha Kapitel 12, Varsch 20. Wäa Beeset plont, haft een faulschet Hoat. Oba wäa Fräd moaken deit, brinjt Fräd. Un soo waut ekj vestonen kaun, es, wäa Fräd moaken deit met Gott, un met sikj selfst woat uk Fräd brinjen, wua emma dee dan hangonen deit. Un wäa doa nich Fräd em Hoaten haft, dee woat uk Onru brinjen, wan uk nich met Wieed, oba met Feelinj ooda met Woakjen, woat doa dan Onfräd rutkomen. Un wie weeten, jleew ekj, sea krakjt, von waut wie räden doonen. Soo dan es de ieeschte Punkt, wua wie dan sajen, een opprechtet Hoat haben. Un wie sajen sea foaken, wan wie von een Hoat räden, dan räd wie von, wie seenen dan opp een Bilt een Kulla, soon von de Kulla, em Auljemeenen es daut root. Un wan wie wudden nom Dokta foaren un sajen, hee saul ons mol daut Hoat reinschrupen. Eenje von ons haben veleicht mol nom Dokta jefoaren un hia doa een Maun sajen, dee haud een Kjnee, Trubbel jehaut met de Kjnee, un hauden see am jeoperieet un hauden am daut Ruch doa rutjeschrupt. Dan wia daut glaut jewassen, dan haud hee von daut Vestoot wada fein jeschauft. Wudd daut nich fein sennen, wan doa irjentwua een Dokta wia un wie kunnen däm foaren sajen, hee saul ons mol oppschnieden un daut mol een bät reinschrupen? Un nich soo knorren deed. Doa, gooden Jlekj, doa es een Dokta. Doa es een Dokta, waut ons kaun en Operiestow nennämen un ons von bowen bat unjen oppschnieden un dan daut reinschrupen. Dee Dokta heet Jesus Christus. Dee kaun daut doonen. Un väle von ons sajen, well, ekj hab nich een onreinet Hoat un ekj well daut nich jäajen strieden, nich? Un onse Uagen mucht daut uk soo sennen. Oba es daut, wan Gott wudd nenkjikjen, wudd hee uk sajen, daut du een reinet Hoat hast? Daut es eene goode Froag fa ons selfst, jieda eenen to froagen, woo es Gott tofräd met dien Hoat? Un dan räd ekj nich, doa wada fresch oppräajen, aules, waut du aul hast, Gott bekjant. Doa räd ekj nich von, nich daut, ekj jleew nich, daut Gott doa interessieet, wie haben, ekj hab meamol von jerät, daut Gott haft nich een Jefaulen aun, wan wie am meamol aus eemol am Enj deeselwje Sach froagen, am to goot hoolen. Daut es waut hee onbedinjt nich well. Un jie weeten daut goot, wan june Kjinja jie meamol aus eemol am to goot hoolen froagen wäajen een Dinkj, dan jleew jie daut, dee truen jie nich. Daut es wuarom dee jleewen nich, waut du jesajcht hast. Daut es wuarom dee meamol aus eemol froagen. Oba Dinja, waut jie haben loten en june Jedanken oabeiden un oabeiden un oabeiden, waut doa meamol aus eemol trigjkomen es, deeselwje Jedanken, dee woat dan vesecha em Hoat nengonen. Un wie välmol woat jesajcht, wan een Voagel äwa dien Kopp äwaflieejen, daut kaust du nich halpen. Oba uk nich, wan dee doa biem Äwaflieejen opp eemol noch veleicht noch waut rauffaulen lat opp dien Kopp nopp. Kaust du nich vebieejen, daut daut eensjemol soo, wie weeten daut, daut daut eensjemol soo deit. Oba daut kaust du vebieejen, daut daut Voagel doa nich woat een Nast opp dien Kopp moaken un doa woat junge Väajelkjes sennen un daut dee opp de Kaunt woaren stonen un doa woat noplakjen loten aule Tiet. Daut kaust du vebieejen. Un soo, wan de Jedanken meamol aus eemol trigjkomen, dan weetst du daut aul gaunz jeneiw, daut Voagel well doa Nast moaken. Un soo dan sell wie daut aul mol fuatjoagen, nich? Dan sell wie aul daut fuatjoagen, de baste Wajch daut fuattojoagen wudd dan sennen een Jebäd ieescht bäden. Woo väl mol von junt haben mol, sent mol, ha jie daut bemoakjt, daut jie hauden een Jedanken? Un jie sajen, no, daut well ekj nich aun denkjen, daut es nich rajcht, daut es orrajcht, waut ekj denkjen doo. Un dan meistens dan denkj jie doa waut äwa. Kaun jie ieescht seenen, waut daut, wäm daut soo staut jeit? Woo väl von junt haben mol een gaunzen Dach äwa met soont to doonen jehaut un jie kjennen june Jedanken nich endren? Es irjentwäa? Na, daut schauft je uk von ons, un von eenje von junt haben bloos nich de Henj opp. Un soo, meamol es daut soo. Un ekj hab, veleicht hab ekj daut mol, oba ekj weet mol eene Sauz wia eene wichtje Sach, wua ekj met strugglen deed. Un ekj kunn daut nich loskomen von dee Jedanken. Daut wia nich onbedinjt eene Sind, wua ekj met to doonen haud, oba daut wia waut passieren wia, wua ekj een schwoaret Hoat äwa haud un daut, waut mie muak jrebblen, wia, haud met een Jeistlichet to doonen. Un daut muak mie jrebblen, wia ekj nich goot jenuach jewast, ooda wuarom haud Gott mie nich jenomen fa daut? Waut? Un dan, meist gaunz en Dach hia wia, opp eemol dan säd, nu es et jenuach. Krakjt nu es et jenuach. Wan ekj miene Jedanken nich endren kaun hia opp de Oabeit, dan foa ekj no Hus un dan woa ekj miene Bibel nämen un dan woa ekj doa bennen läsen, bat dee Jedanken nich mea woaren trigjkomen. Un dan wia break time, dan deed ekj en miene Office, laus ekj een Bibelvarsch un schreef mie dän schwind ut. Un jiedet Mol, wan ekj een kjlien bät ne Tiet haud, dan laus ekj dän Bibelvarsch. Dan wort ekj daut en soo aus ekj feel eefach soo aus wan ekj haud ea 50 Kilo Wicht veloaren, soo leicht feel ekj. Daut dee Wicht wia wajch. Ekj durf nich mea aun daut denkjen. Ekj wia frie jemoakt von dee schwoare Jedanken, waut mie bloos unjadrekjen deed. Un dan de Schreft rät en Matäa rät et von, ut de Hoaten komen Hurerei, schlajchte Lost, Supen, Fräten, aul dee Dinja komen ut däm Hoaten. See, doa wiest ons daut rein gaunz kloa, daut dee Dinja sent aul em Hoat nenjelot. Un daut es doa soo voll von, doa kjemt daut dan von rut. Un wan daut ieescht em Hoat es, deep jenuach un schwoa jenuach un väl jenuach, dan woascht du daut doonen, aus hia fa de Menschen, ooda du woascht vestäakjen motten toom daut doonen, oba dan woascht daut doonen. Dan hast kjeene Kontroll äwa doa mea, daut es emma wada un emma wada, mau daut es em Hoaten rut, un dan waut aundret doa nenn, daut de Jedanken nich mea doa bennen sent, un dan hast Siech äwa dee Dinja. Un dan een reinet, un dan daut Hoat em Safe Box nenn, wua doa nich irjentwäa naunkomen. Bewoa dien Hoat, soo aus daut hia en Spricha sajcht, beschitz dien Hoat. Doa kjemt Läwen rut. Un wan du daut nich beschitzen deist, waut kjemt dan rut? Kaun irjentwäa sajen? Doot. Waut es de Jäajendeel jäajen Läwen? Es Doot. Waut toom Dooden fieren deit, Doot meen ekj nich kjarpalich onbedinjt, oba Doot jeistlich. Ne Trennunk von Gott, säd Jesus, säd Gott to Adam un Eva: Dän Dach, waut jie woaren von disen Boom äten, woa jie stoawen. Jie weeten aule, dee stoawen nich, oba jeistlich wia doa ne Trennunk, see vestuaken sikj von Gott, see kunnen nich met Gott toop sennen, doa wia nu ne Trennunk jeworden tweschen an, daut see nich kunnen maklich feelen met Gott siene, en Gott siene Jäajenwoat to sennen. Soo, et es, daut gaunz Wichtichste es dan jun Hoat. Un Efeesa rät daut von een Schilt jäajen dän Fient. Rät daut von de aule Waufen von däm Siech. Un hee rät von dän Helmet un von daut Schilt un dan de Brostplot. Weet jie, wua de Brostplot fa es? Toom jun Hoat bewoaren, daut de Flissen von däm Fient, de Pfeilen von däm Fient nich kjennen en june Hoaten nenn foaren. Daut es, wua daut von räden deit, doot junt daut de breastplate aunmoaken un dan met een Schilt, daut jie kjennen de fiery darts beschitzen. Un soo dan vesto wie daut, daut daut gaunz Wichtichste woat sennen, daut wie ons Hoat bewoaren doonen. En Filippa 2, Varsch 3 derch 8 sajcht: Doot nuscht ut stolte Enbildnis, oba ut Leew un Deemoot, acht eena dän aundren hecha aus sikj selfst, seet nich bloos ut no daut, waut junt selfst en de auntrast, oba uk daut, waut dän Näakjsten auntrast, entrast. Daut soo denkjen aus Jesus Christus docht, dee von Natua ut Gott wia, oba Gott jlikj siene nich met Jewault must faust jehoolen woaren. Leewa moakt sikj selfst onen aun, en Kjnajcht Natua aun un wort jebuaren un aunjeseenen soo aus een jeweenelja Mensch, aus een jeweenelja Mensch. Soo, wie jesajcht haft, wie sellen de Jedanken haben, waut Jesus Christus selfst haud. Un doa see jie daut, daut Jesus deed met Jedanken. Even wan hee uk Gott wia, hee deed sikj nich doa hoolen aus Gott, oba wort aus Mensch un neem Menschjestault aun. Un dan säd hee, un siene Jedanken wia dan nich fa sikj selfst, waut am interessieren deed, oba waut aundre, ieeschtlich waut Gott interessieren deed, un dan waut aundre Menschen fälen deed. Un daut es waut et, wie ekj saj, ekj hab daut väle Mol jesajcht, Menschen haben mie foaken, Froagen, Jugend besondasch, haben mie jefroacht, woo kaun ekj? Woo kaun ekj daut Schlajchte toch loten un daut Goode doonen? Un ekj saj daut soo eefach aus et woaren kaun. Siet soo drock met Goodet doonen, dan woa jie nich Tiet haben toom Schlajchtet doonen. Wan jie Tiet haben toom Schlajchtet doonen, dan weet jie gaunz jeneiw, daut jie nich jedonen haben, waut Gott well haben, jie doonen sellen. Un wäa doa weet Goodet to doonen un deit daut nich, däm es daut ne Sind, nich? Un soo dan, wan wie nich Siech haben, ooda wan wie strugglen met Goodet, met daut Schlajchte toch loten un wie kjennen nich, dan finj jie bloos irjent waut Goodet to doonen, dän Näakjsten to deenen, un dan woa jie nich Tiet haben toom Schlajchtet doonen. Un daut halpt, daut woa jie emma erwoaren, jiedet Mol, daut es vesecha, halpt daut. Un jie weeten daut goot, wan jie waut veschiedne Jedanken ooda waut emma jie haben, un jie foaren no irjentwäm, un besondasch nu, wan wie sajen, dise Fru, waut doa krank es, wan jie wudden Struggles haben met schlajchte Jedanken, jie wudden foaren no dise Fru fa dee bäden, vesecha wudd june Jedanken nich mea doa bliewen, wua daut ieescht jewast wia. Wan jie daut seenen deeden, woo dee lieden deed, un dan wudden sajen, waut kaun ekj doonen, om dise Fru halpen? Wie wieren en eene Klauss en Toronto. Un ekj haud aul en daut Internet jesocht un veschiedne Wäaj un waut kaun een Mensch doonen, om een Mensch treesten, wäm wajchjestorwen es. Un kjeena haud ne Auntwuat. Dan socht ekj en daut Internet, waut es, kaun een Mensch sajen to dän Näakjsten? Ekj haud daut beläft, aus wie ekj mol en Israel wia, aus ekj oppem Trigjwajch wia, wia ekj bie New York, un dan kjrieech ekj de Norecht, daut twee von miene Breeda siene Junges wieren em Accident dootjeschloagen. Un dan kjeem ekj jrods toom Bejrafnis. Dee wieren aul aula en de Kjoakj, dee sauten, dee wieren reed toom aunfangen, dan kjeem wie doa nenn. Un aus ekj bie mien Brooda wia, ekj stunt opp un ekj kunn uk mau jrods oppstonen, dan foot ekj am aun un soo schard ekj uk toop. Un dan docht ekj soo, waut kaun ekj to mien Brooda sajen, daut däm siene Weedoag dolla wajchkomen, wiels däm deed daut soo wee, daut hee nich Krauft haud toom stonen. Un weet jie uk waut? Ekj haud nich een Wuat to sajen. Rein rajcht nuscht. Un aus wie en Toronto doa opp de Conference wieren, dan wia doa eene Klauss, wua daut von räden deed, Hopninj em Doot. Un ekj docht soo, hia, dise Klauss well ekj. Wiels daut es, waut ons emma fälen deit. Waut kjenn wie to een Mensch sajen, to dän Näakjsten sajen, wan däm wäa wajchjestorwen es, daut wie dän treesten kjennen. Un dan vetalt dis Maun doa von siene Taunte, von sienen Grootpapa, een uk de aundre, dee wajchjestorwen wieren, some von de Gottesdeena. Un woo hee doa emma jestonen haud bie de Krankbad un haud jedocht, Gott wudd dee heelen. Un hee haud doafäa jebät un Gott haud dee nich jeheelt. Hee haud dee wajchjenomen. Un dan, wan see ieescht wieren wajch jewast, dan wieren de Menschen betriebt, daut Hoat doarom, un daut kjeena haud kunt waut sajen. Un dan jeit hee aun un dan vetalt hee waut, hee bäd un hee haud Gott jebät, daut Gott wudd am de Krauft jäwen, auleen to bliewen. Daut hee wudd de Gow haben, un nich to befriet to sennen. Un soo woo Paulus von räden deed, un dan sajcht hee, een Dach, dan wiest Gott am daut gaunz kloa, daut es nich siene Gow, un daut woat Gott am uk nich jäwen, un dan fangt hee aun, eene Fru to sieekjen. Poa Bedinjungen wieren jewast, daut see, dee Mejal, waut hee sikj wull sieekjen, dee sull Gott leewen von gaunzem Hoaten. Eene Bedinjung, un de tweede Bedinjung, dee sull am, daut Näakjste sull hee aun de List sennen von Leew. Un uk, jeneiw, finjt uk dee Mejal, dee leeft Gott von gaunzem Hoaten, wan Gott to dee waut säd, dee wudd am em Stich loten un dee wudd han un Gott jedeent, un dan, wan hee nich haud Gott jedeent, haud hee emma am oppjefungen un dan haud hee jesajcht, daut es dee Mejal. Un dan wieren see sikj eenich jeworden, see wudden nich Kjinja han, vestonen, dan hauden see, dan fa poa Joa, dan wullen see Kjinja haben, un dan doaräwa sajcht de Dokta, daut doa es een Trubbel, dee haft Kjräft. Un hee bäd un see bäd, oba daut es nich eene jefäadelje Kjräft. See bäden, daut Gott woat an heelen, un see feelen uk, dee woat an heelen, wiels see es noch eene junge Fru, see wellen eene Famielje aunfangen. Oba see woaren daut aun, daut woat bloos schlajchta, oba de Dokta sajcht, doa es kjeene Hopninj mea. Un de Jeschicht jeit aun. Un hee sajcht, daut dee Fru es dikj un groot jeworden, voll soo väl Kjräft, aus doa bennen jewast es. Un hee rät doavon, un jie kjennen daut hieren. De Maun, dee road, aus hee daut metdeelen deed, un dan opp eemol säd hee noch, wua es de Hopninj dan nu fa Doot? De Hopninj es, daut wie gonen no eenen aundren Plauz, oba fa dee, waut doa hinja bliewen, dan es dee wieet eensjemol nich, waut de Heil deit. Un dan toom gooden Latst, weet jie waut hee sajen deed? Doa sennen fa dee, waut de Help fält. Dee woat nuscht sajen, bäta eensjemol nuscht sajen, aus bloos doa sennen, ooda dee daut weeten loten, daut jie sent reed fa an, met an toop to sennen. Un wan daut bloos es to sitten un rauf kjikjen, dan daut doonen, oba wellich sennen, doa to sennen fa dee. Un ekj docht, daut es soo, woo väle Mol es, waut wie veleicht strugglen un met faulsche Jedanken. Un wie weeten, daut doa sent Menschen, waut derch schwoare Tieden gonen doonen, un wie hucken doa, ooda wie lijen doa, un loten dise Väajelkjes doa nopp lachen. Un doonen nuscht nich mea, nich? Un daut en Reema Kapitel 13, doa sajcht, wie sellen daut Beese äwastonen met Goodet doonen. Daut es, un daut es de Wajch, waut daut schauft. Ekj weet kjeenen bätren Wajch aus drock sennen met Goodet doonen, dan ha jie nich Tiet toom Schlajchtet doonen. Un ekj, jo, well nu een kjlien bät eene Jeschicht metdeelen, waut passieren deit met een Mensch, waut sien Hoat nich beschitzen deit. Nu well ekj aul nich von schlajchte Jedanken räden. Nu well ekj bloos von daut räden, waut aundre Menschen doonen, waut onse Hoat kjennen vewunden un doaderch Bettanis nenkomen em Hoat. Un dan, wan Bettanis bennen es, dan woat Bettanis rutkomen. En 2. Samuel, Kapitel 16, Varsch 23, rät et von een Maun. Dis Maun wia een Gottesdeena, daut wia soon Gottesdeena, daut wan hee räden deed, daut wia krakjt soo aus wan Gott selfst jerät haud. Soon Maun wia dit, wia dis Maun aunjeseenen, wan wie daut mol läsen. En dee Doag wia Ahitofel sien Rot aunjeseenen aus wan een Wuat von Gott kjeem. Beid bie David un Absalom horchten doano. Un daut nice, wudd daut nich fein sennen, wan wie kunnen soon Mensch sennen, daut wan wie waut jesajcht hauden, daut wia krakjt soo väl wieet aus wan Gott selfst waut jesajcht haud? Woo väl von junt wudden jleichen soon Mensch to sennen? Both beid oba een oppheewen. Veleicht uk noch, wan ekj daut kunn. Ekj wudd soon Mensch wellen sennen. Onbedinjt. Wiels wan daut nich wia, wudd ekj hia nich mol sennen, nich? Un jie wudden uk nich en dise Kjoakj sennen, wan daut nich jun Velangen wia. Jie wellen soon Mensch sennen, daut Gottes Wuat ut jun Mul rutkomen deit. Un dit wia Ahitofel, wia soon Mensch, waut hee säd, daut wia soo aus von Gott säd. Daut wia 23 Varsch lota. Kjikjen, waut passieet. 2. Samuel 17, 23. Aus Ahitofel sach, daut see nich sienen Rot aunneemen, neem hee een Esel un reet auf no Hus, no siene Staut. Doa räajeld hee siene Sachen un jinkj un hunk sikj. Hee storf un wort en daut Grauf met siene Vodasch begroft. Een Mensch, waut doa Gott sien Wuat räden deed, wan dee daut hieren deeden en Rot, waut hee säd, daut wia Gott, 23 Varsch lota. Waut passieet met disen Mensch? Waut passieet, daut dis Mensch, waut doa Gott, waut daut en Enjlisch sajcht, een Oracle, daut es een Box, wua Gott derch räden deit. Soo aus wan jie nu een Radio horchen un jie weeten, daut daut Radio rät nich. Doa es wäa, waut opp aundre Enj räden deit. Soo wia Ahitofel tweschen Gott un dän Mensch. Daut wia soo aus een Radio, wua Gott selfst derch jerät haud, daut dee, waut dee jehieet hauden, dee hauden von Gott jehieet. 23 Varsch lota nemt dis Maun, woat daut aun sien Rot es nich aunjenomen, un daut hee sikj opp een Esel nopp saten un daut no Hus rieden, un sajcht dan, daut hee sien Hus en Ordnunk moaken, waut emma doa met jedonen em Hus, ekj weet nich, wan haft hee een Wull jemoakt ooda waut emma jedonen haft, oba hee jinkj un räajeld aul aules em Hus, un dan jinkj hee un hunk sikj selfst, neem sikj selfst daut Läwen. What a tragic. Doamet wia daut Läwen to Enj, nich? Soo, daut es nich bloos een gooden Aunfank moaken, oba daut es goot to vollenden. Ekj well dän Enj stoakj moaken. Nich mau bloos dän Aunfank. Jie haben aul een Aunfank jemoakt. Oba wan wie doano sträwen, daut ons Hoat rein blift, daut wie woaren een goodet Enj moaken kjennen. Daut es, wua wie sellen no sträwen. Waut wia met disen Maun? Dis Maun, Ahitofel, wia Batsheba siene, äare Grootvoda. Batsheba, jie weeten, von wäm ekj räden doo, nich? Dee Fru, wua David rauf kjikjen deed von opp een Dak un hold sikj doa nenn un haud, jo, Dinja jedonen, waut hee nich sull. Dis Maun Gottes wist doa aun. Un hee sajcht, wan jie de Jeschicht woaren läsen, dan sien Rot wia, daut see wudden de Armee oppstalen un see wudden rieden un see wudden David en de Enj joagen. See wudden soone groote Häad aunkomen, daut David un aul siene Soldoten, dee wudden sikj grulen un de Soldoten, dee wudden rannen. Un dan wull dise Ahitofel, wull David selfst met siene ieejne Henj doot moaken. Un aus daut nich, aus sien Rot nich wort aunjenomen, wia dit siene Hopninj, waut hee haud, vebrukt jemoakt. Hee wull David doot moaken. Wuarom? Wiels hee haud siene Grootdochta, äa Oomkje, doot jemoakt un met ar toop jeschlopen un ar jenomen aus ne Fru, haud met de Kjinja toop. Daut haud dis Maun en sien Hoat nenjeloten, doa wia Bettanis nenjekomen, un daut Bettanis deed utoabeiden, daut dis Maun Gottes, waut soo räden kunn, wan hee räden deed, haud Gott to dee jerät, nu nemt hee sikj daut eejne Läwen. Bettanis. Hia räd wie leewa von, aus de Israeliten derch de Wiest travelen deeden, dan kjeemen see bie eenen Borm un wieren darstich un wullen doavon drinkjen, dan wia daut Wota betta. Un säd Gott to Moses: "Doo diene Rod, dän Stock doa nenn tauschen en daut Wota, un dan woat daut Wota seet." Bloos daut Kjriez kaun june Bettanis wajchnämen. Kjikjt, waut Jesus aules junt vejäft haft. Un Doot daut selwje. Wan doa Bettanis em Läwen es, daut woat rutkomen. Un daut woat rutkomen to aundre, daut es soo aus Jeft, waut ut jun Mul rutkjemt, waut aundre, aule waut no junt horchen, woaren vejäwen. Miene Tiet es om. Dank Gott daut. Un ekj wudd froagen von dee Morjes, soo wie wudden onse Haupta näajen. Un daut wie wudden ver Gott komen von dee Morjes. Am utschrieen en dien Hoat. Schrie ut un froag: Herr, es doa irjent waut en mien Hoat, waut doa bennen es, waut doa rutkomen kaun, wan ekj daut nich mea rejieren kaun? Herr, wurscht du daut rein? Un wan wie ons Hoat näajen, wan daut dien Jebäd es, dan ekj well fa die uk bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver diene Jnodentroon. Bloos du weetst, waut doa en daut Hoat es. Ekj kaun daut nich seenen, aundre kjennen mien Hoat nich seenen. Bloos du un de Jans, jo, weet, waut en daut Hoat es. Wie bäden von dee Morjes, daut wie wudden daut Enj stoakj moaken. Daut wie wudden, wie haben een Aunfank jemoakt. Oba Herr, nemm ut ons Hoat rut, waut emma doa em Stich es. Un Herr, halp ons denkjen, daut doa nich wada fresch waut nenn to loten, daut wie wudden drock sennen met die deenen en eene Wajch, en aundre Wajch. Ekj bäd, daut du wurscht ons säajnen un Krauft jäwen, daut to doonen. Daut wan wie hia rutgonen von dee Morjes, daut wie wudden aul de Laust auflajen, aul Bettanis un aules, waut aundre ons ever jedonen un jesajcht haben ooda jewäsen, daut wie daut wudden aula die äwajäwen un wie wudden sajen, uk soo aus du sajen deetst, vejeff dee, see haben daut nich jewist, waut see deeden doamet. Wie bäden daut en dienen Nomen. Amen.